Yebafethu akekho umuntu ozonda i-interview njengoKabza De Small. Yabo lapha phezulu nje baleka ubaleka ini ubaleka ukwenza i-interview yangithola ya no release yabo but aba understand mina why most of ama artists baleka because bakhona ezinye izinto like abantu abazishintshayo or babuze imibuzo unnecessary and all those things, but interview ibalulekile at the same time because yenza ukuthi abalandeli bakho baku-understand way better, uyayibona loo nto leyo. So izinto ezibalulekile nje kakhulu lezo bafethu, but into engayitsho mina kuma-upcoming artist, my upcoming artist, if ufuna ukuthi ibrand yakho ikhule and yaziwe, ungawabalekela ama-interview. And i-interview uma ifika kuwe, ukwazi ukuphendula into emele iphendule, into angamelanga uyiphendule i-personal ungayiphenduli, umtshele nje straight abaleke ngeke ndiyiphendule ke leyo. You understand? That way is gonna build your brand, abantu bakwazi uku-understand umusic wakho, bakwazi understand ama-lyrics wakho. But oKabza ke bayabaleka, but banama-reasons wabo why bebaleka bona, and maybe abasebenzela loo nto leyo, we don't know, but we see them basesegemini namanje, means abasebenzela. The case is out. Khulumani. Khulumani, no, asikhulumi, buka. No, khulumani, ngiyasalutha, ngizobingelela. Uklani buda, akuxhawule. Awu, yaphila buda. Ah, sibonga. Ngiyakubona usupendile. Ya. Bo, oh, Busha amakhona. Usangizama. Ah, record isimo. Busha amakhona lapha. Na cha, bempenda. Bopenda. Ah, siyabonga ukuthi uzo celebrate u-67 minutes of Mandela. So ufuna ukuthini nje kubantu be-community nabantu abakusupportayo nje mhlambe bhuti? Uyabonga. Ah, kubonga thina bhuti.